Nasamsam kan otoridad ang nagkapirang illegal na badil asin mga bala sa search warrant operation kan pinagsarong persa kan CIDG Masbate Provincial Field Unit, Placer Municipal Police Station, 49th Special Action Company, asin 9th Special Action Battalion sa Purok Oso, Barangay Pasiagon, Placer, Masbate kanakaaging Lunes. Binisto ni Police Major Rustom de la Torre, ang Chief of Police kan Placer Municipal Police Station, ang suspek na si Rolly Lubitanya Samson, 43 anyos, asin residente kanasambit na lugar. Sigun kay Hepe, mag-aalauna nin uddo kan ikondusir an operasyon, alagad na dulagan an operatiba kan sospek, kaya ginibo an pagalughog sa hampang kan matuang aki kan sospek, dangan kan sarong barangay tanod. Nagkaroon sila sigurado ng surveillance, nagtanong-tanong sila sa lugar, na kung saan na laman nila na itong taong ito ay may possession ng itong mga klaseng armas. Sa operasyon, na-recover ang sarong improvised shotgun, sarong unit nin caliber .357 revolver, sarong itom na holster, sarong live ammunition kan 12-gauge shotgun, tulong pidaso nin empty shell kan caliber .357, sarong live ammunition kan caliber .38 revolver, apat na empty shell kan 1-gauge shotgun, asin apat na live ammunition para sa caliber 9mm. Nakuaman ang sarong alternative recording device o ARD, asin duwang cellphone. Sa bayan ng Placer, yung may mga lost firearm pa dyan, para hindi po tayo ma-subject for this for a search warrant. Nakikiusap po ang Placer NPS na voluntaryo na lang nyo po na isurrender sa amin yung mga lost firearm o mga walang lisensya na baril, na ang paggamit ng baril ay dapat yung pagtatanggol lang sa sarili, huwag gagamitin sa mga walang malay o civilians kasi napaka-importante ang buhay ng tao. Pagbalgar sa Republic Act 10591 o an illegal possession of firearms and ammunition, ang kakahampangon na kaso kan sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Molar.